وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Марша догӀийла шу массо а. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Аьлла доӀа дина, иншааллахӀ, урок дӀайолийла ю вай. Усулу сунна ю-кх вай тахана, иншааллахӀ. 21-гӀа усул ю-кх вай, бух бу-кх вай. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха дӀадоьшуш дуй вай? Усулу сунна имам Ахьмад бин Хьанбала доьшуш ду вай, тахана 21-гӀа усул ю, бух бу. والإيمان بعذاب القبر аьлчахьа, ийман диллар, кош Ӏазап хир ду аьлла, иза важибах важиб ду, и фарзах фарз ду АллахӀа вайна тӀедиллина. وأن هذه الأمة تفتن في قبورها وتسأل عن الإيمان والإسلام. ХӀара уммат, Мухьаммад пайхамаран уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, تفتن, фитне кхочур долуш ду-кх шен кешнаш чохь. Шайн кешнаш чохьа, وتسأل عن الإيمان. ХӀора хӀокху умматах волуш волу стаге хоттур долуш ма ду ийманах лаьцна, исламах лаьцна. ومن ربه, цуьнан Дела мила ву аьлла, хӀора стаге дуьйхьна Дала хоттур ду, цуьнан Дела мила ву аьлла. ومن نبيه, цуьнан пайхамар мила вара аьлла, хьанна тӀаьхьахӀоьттинера иза. ويأتيه منكر ونكير، كيف شاء الله عز وجل وكيف أراد. ДогӀур ма ду оцу велла волчу стагана каш чохьа Мункар, Накир бохуш долу ши малик. ТӀаккха كيف شاء الله, АллахӀана ма лаар тера ду. عز وجل, сийлахь волуш волчу, ницкъ болуш волчу АллахӀана ма лаар. وكيف أراد, АллахӀана ма лаар. والإيمان به, кхуьнца цхьаьна ийман диллар важибах важиб ду-кх, фард ду-кх ийман, بعذاب القبر ونعيمها бохург ду-кх иза. ХӀокху ийман диллар кош Ӏазапаца я кош наӀимаца, каш чохьа тӀаккха ниӀмате дахар а хир ду аьлла. والتصديق به, цуьнца тешар ийманах ду хьуна. وهذا أيضا مما يدخل في الإيمان باليوم الآخر. Ахь آمنت بالله واليوم الآخر аьллачу хенахь, ас ийман диллина АллахӀций, эхарт денций а аьллачехьа, хьуна хаа деза, къематден билгалонашца а ийман диллина хила везаш вуй хьо, иштта каш чохь долу хьолаца а ийман диллина хила везаш вуй хьо. ТӀаккха آمنت بالله واليوم الآخر аьлча ду-кх иза чудогӀуш. وهذا أيضا مما يدخل في الإيمان باليوم الآخر. Эхарт денца цхьаьна ийман дилларх ду хӀара боху. فكل ما بعد الموت, веллачул тӀаьхьа дерг дерриге а, فهو من اليوم الآخر. Эхарт дийнахь ду кхунна иза боху. من حين تخرج الروح من الجسد, дегӀа чуьра и са араделлачул тӀаьхьа. يقال, олу хьуна боху, من مات فقد قامت قيامته, олуш ду-кх, веллачул тӀаьхьа стеган къематде дӀахӀоьттина олий. وقد دخل فيما يكون بعد الموت. И саг кхаьчча-кх хьуна хӀинца веллачул тӀаьхьа чукхочуш волчу хьолан. ومما يكون بعد الموت الإيمان بعذاب القبر. Иштта веллачул тӀаьхьа хила дезаш дерг хӀун ду аьлчахь, Ӏазап хир ду аьлла каш чохьа, оцунах теша дезаш ду вай. وبنعيمه, оцу каш чохьа иштта ниӀмате дахар хир ду аьлла. نؤمن بذلك كما وردت بها الأحاديث الصحيحة. Вай тешаш ду-кх, ийман диллина ду-кх бохург ду-кх иза. Ийман диллина аьлчахь, вай тешаш ду-кх Дала, Делан Элчано бохучунца цхьаьна. وكما وردت, деана долу дера, بها, цуьнца цхьаьна, оцу тешарца цхьаьна, вай дуьйцуш долу ийманца цхьаьна, цӀена долуш долу хьадисаш ду-кх хьуна дехкина. Цхьаволчун моьтту, Къуръан чохь ца хилча подробносташ юьйцуш дан а дац моьтту иза. Хьадисаш чохь ду и дуьйцуш. Масалан, Къуръан чохь дан ма даций дуьйцуш Дала вайга пхи ламаз оцу куц цхьаьна де аьлла. Иштта куц цхьаьна ламаз де аьлла дац вайга Дала Къуръан чохь цхьа а гӀина, пхи ламаз иштта куц цхьаьна де аьлла Дала хьахийна дац вайга Къуръан чохь. Общем аьлла АллахӀа: «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Омарш дина-кх, общем, ламаз дӀахӀотта де, Фарз кхочушде боху ду-кх иза ламаз. ТӀаккха цуьнан куц дийцина вай подробность чийцина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанна Ӏамийнарг Джабраил малик ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта подробность юьйцуш, дан ма-дарра дуьйцуш, оцу каш чохь дерг хьадис чохь алсам дуьйцуш. ТӀаккха цӀена хьадис ду вай дуьйцург дуй. الآيات والأحاديث في عذاب القبر ونعيمه كثيرة جدا. Аятший, хьадисший шорта ду, каш чохь хир долуш долу Ӏазапнах лаьцна, цу чохь хир долуш долу ниӀмате дахарх лаьцна. Иштта, قوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла кхин боху хьадисангахьа: استجيروا بالله من عذاب القبر، من عذاب القبر، فإن عذاب القبر حق, аьлла. Делан Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делега доьрзийла шу аьлла, ай, прибегайте к Аллаху боху ду-кх иза, кош Ӏазапнах, кош Ӏазапнаха Аллахьега доьрзийла боху, فإن عذاب القبر, боккъала кош Ӏазап иза хьакъ ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъдерг ду иза аьлла. أورده الهندي في كنز العمال бохуш жайна чохь далийна ду иза. Ва иштта قوله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано иштта аьлла-кх: إن القبر أول منازل الآخرة، فإن من نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينج فما بعده أشد منه. ТӀаккха боккъала кош Ӏазап аьлла Делан Элчано кху хьадисангахь, أول منازل الآخرة, уггаре хьалхалера, тӀаккха ступень олу-кх вай цунах, хьалхалера неӀ ю-кх хьуна и каш, эхартан хьалхалера неӀ ю-кх хьуна и каш. فإن من نجا منه, цу каш чохь долуш долчу Ӏазапнах кӀелхьарвалахь иза, тӀаккха Ӏазапнах кӀелхьарвалахь, цу каш чохь декъала хилахь, فما بعده أيسر منه. Цул атта хир ду хьуна тӀаккха боху. Цундела каш чохь Ӏазап хилуш долу хӀуманашах лардала деза. Каш чохь Ӏазап хилуш долу хӀуманашах хӀун ду вай ма хаъара, тӀедогӀуш долу хьадисангахьа, намимат дар ду, шина бусалба сагана юккъехьа, цо хьуна хӀара элира хьуна, и вукхунга цо хьуна хӀара элира хьуна бохуша, эладита дӀасакхоьхуш саг хуьлу-кх. Букъ тӀехь Ӏаш волу гӀийбат дар иштта доккха дац, оцо дӀасакхоьхуш волчул а. Оцо дӀасакхоьхуш волчо муха олу аьлча, ша цуьнга бакъдерг дӀаэр ду олий ваха воьдий, тӀаккха намимат до цо. Кхин и доккха зулам деш ву и саг дуй хьуна. Наммам, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу гӀур вац боху наммам, эладита дӀасакхоьхуш верг аьлла. Иштта ша араваханчул тӀаьхьа цӀано ца еш верг ву-кх иза, жима гӀуллакх динчул тӀаьхьа ша араваханчул тӀаьхьа цӀано ца еш верг ву иза, шен хача барц дуй хьала а озий дӀавоьду цхьаверг цӀано ца еш. ТӀаккха, فإن من نجا منه, цу кош Ӏазапнах хьалхаваьлларг вуй боху, дальше кхин атта хир ду хьуна цу бу оцу хьалха неӀарх араваьллахь иза, то есть кӀелхьарваьллахь. فإن لم ينج, нагахь санна кӀелхьар ца валахь, فما بعده أشد منه. Нагахь санна хьалхара оцу каш Ӏазапнах кӀелхьар ца валахь, цул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа Ӏазап хир ду хьуна цуьнан. أخرجه, имам Тирмизис дийцина хьадис ду, Ибн Мажас дийцина ду, Албанис дика хьадис ду иза аьлла, Мишкат бохуш жайна чохь. Сахьихь ЖамиӀ чохь далийна ду шуна иза. Иштта Арнауту фи ЖамиӀ Усул бохуш жайна чохь далийна ду. وقد مر النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча тӀехваьлла хилла-кх цхьа шина кашана, хӀокху тӀекхеча вай хӀинца сица дийцина долу хьадисан. مر النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элча тӀехваьлла-кх, بقبرين, шина кашана тӀехваьлла хилла. فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ши саг аьлла, каш чохь Ӏазап деш ма ву и шиъ аьлла. وما يعذبان في كبير. Делахь доккха хӀума дац-кх цара динарг дуй хьуна, нахана гергахь бохург ду иза. Далла гергахь доккха долу дерг бен дац и Ӏазап хуьлуш. Нахана гергахь доккха дацара и. وما يعذبان في كبير, нахана гергахь доккха долуш дац бохург ду и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма шариӀатан гергахь, Далла а, Делан Элчан гергахь доккха ду, цундела Ӏазап ду оцу ши стагана. ТӀаккха доккха хилча бен хуьлуш дац Ӏазап. Кхетарий вай оцу кепара дуй? إنهما, Делан Элчано ваӀид ю кхуза. Кхерам бу-кх вайн, тосуш дуй хьуна. ХӀун кхерам бу? Цхьаъ дуй хьуна, ша араваханчул тӀаьхьа шена тӀехь цӀано еш ца хилла, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цӀано йина а воцуш цо ламаз дӀадехкахь, ламаз ма ца хуьлу цуьнан тӀаккха. ЦӀано йина а воцуш ламаз дӀадехкахь, ламаз ца хуьлу цуьнан. ТӀаккха цуьнан ламаз ца хилчахь, кхерам бу бусалба и ца хиларна. ТӀаккха и бусалба ца хилчахь, кхерам бу бусалбане и кашнаш дӀаволларна. ТӀаккха кхерам бу, цул тӀаьхьа дуй хьуна, бусалба наха ирс кхачан цуьнан. Кхерам бу зудий, майрий дӀасадаккха дезачохь никахь дуй хьуна. Никахь дугӀу ма аьлли, Ӏеламнах дуй хьуна, ражихь долуш долу къовл аьлла, делахь Ӏеламнехан хилпало ю цигахь, разногласие ю оцу вопросангахь, баракаллаху фикум. ТӀаккха иштта цундела и ламаза лардан дезаш ду, и цӀано ларъеш ю. ШолгӀа мила ву аьлча, Делан Элчано хьахийнарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела ду оцу стагана Ӏазап хуьлуш оцу каш чохь. Иштта шолгӀаниг мила ву, эладита дӀасакхоьхуш ву, цо хӀун деш ду? Оцу наммамо ялсамани чу гӀур вац аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нахана юкъахь эладитанаш дӀасакхоьхуш болчу нахана. Тахана эладитанаш дӀасакхехар телефонашца дӀасакхоьху цхьаволчо. ДӀасакхехар боху кху ду кхуза лууш дерг, вовшаха бусалба нахана юкъахь барт бохабар, вовшаха бусалба нах чуччабахийтар. Иза кхераме стаг ву иза. Иза как шпион, Ӏовдал стаг ву, и ша уггаре хьалха дуй хьуна, я шпион санна болх беш ву иза. Кхетий вай, хьуьлла цхьана хенахь дуй хьуна кхо алп долчеран болх беш отдел хилла, хӀинца а хир ю уьш, цара хӀун деш хилла, распространение слухов олуш хилла цунах, оперативка олу цунах кхин а дуй хьуна, по оперативке болх бо шаьш олу вукхара дуй хьуна. Бух боццушехь слухаш яржа а е, саг хӀаллакво дуй хьуна. А цу меттиг дуй хьуна, и саг дуй хьуна, и болх хьабеш ву-кх шен дуй хьуна, и дӀасакхоьхуш дуй хьуна. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, доккха долчуьнгахь нахана гергахь дац иза аьлла. Доккха дац и нахана гергахь цо деш дерг. Делахь Далла, Делан Элчан гергахь доккха ду иза. Бусалба нахана гергахь, дин дойуш болчу нахана гергахь доккха ду иза, эладитанаш даржош волу саг дуй хьуна. Оцо хьуна и бахар-кх, цо хьуна хӀара бахар-кх бохуш, я цуьнан къамел хьа а оьцуш, дӀасакхуьссуш, тӀаккха дуй хьуна цуьнан хӀун хуьлу, и нах чуччабохуьйту оцу саго. ТӀаккха цуьнан ялсамане хьожа а кхетар яц аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иза эладитанаш дӀасакхоьхуш волчунна. ТӀаккха хӀара хьадис даллиг Бухари ву, Ибн Ӏаббасигара, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха ва къавлу, иштта Делан Элчано хӀун аьлла: «Инна хазихил уммата тубтала фи къубуриха», аьлла Делан Элчано. ХӀара уммат Дала зуьйр долуш ду-кх каш чохь аьлла, шайн кашнаш чохь. «Фалавла ан тадафану», нагахь санна дӀабухкуш бацахьара боху, «ладаӀавтуллаха ан юсмиӀакум мин Ӏазабил къабри аллази асмаӀ». Нагахь санна дӀабухкуш бацахьара, ша Деле кхойкхур ма дара бах, шуна хазийта аьлла, каш чохь хуьлуш долу Ӏазап, шена хезаш долу, аллази асмаӀ, шена хезаш долу каш Ӏазап шуна хазийта аьлла. Кхетий вай? ТӀаккха Муслимс далийна хьадис ду хӀара, Зайд бин Сабитгара, радияллаху Ӏанху. Ва къавлу, иштта аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иннаху ухьия илайя аннакум туфтануна фил къубур». Шега охьий дина-кх Дала, охьий дина, откровение дина бохург ду иза. ТӀаккха иннакум, баккъала шу, туфтанун, питане, Дала зийр долуш ду шу аьлла, питане лоцур ду шу кашнаш чохь, Дала зийр долуш ду шу, Аллахо зийр долуш ду шу кашнаш чохь аьлла. ХӀара хьадис далийнарг Бухари, Муслим ву, хьадис Ӏайшат ду хӀара. Вал ахьадис фи залика касира, хӀокху хьокъехь лаьцна хьадис шорта ду шуна боху, ва фима зукира кифаятун, иншааллах. Вай хьахийнарг кхачаме ду боху кхо. ТӀаккха вай хьахийнарг кхачаме ду боху. Ва кама закара, иштта, хӀинца матн а лекха вай юхадирзина вай. Иштта закара залика вастанбатал Ӏулама, Ӏеламнаха хьаха а дина, ткъа истинбат йина боху, истинбат вывод йир ду, и Къуръан, и суннат чу вывод йоккху Ӏеламнаха. Хьенан-хьенан вывод йийш йолуш дац иза. Минал Къуръани баъдул аяти вал адилла, цхьадолу Къуръан аяташ, цхьадолу доводаш, ва аннаху яътихи малакан, ши малик догӀур ду аьлла, варада тасмиятухума Мункар ва Накир аьлла, цӀераш церан еана боху хьадисангахь. Фи баъди риваят, цхьайолу риваяташкахь, ва иннахума ясъалани ман раббук, цу шиммо хоттар ма ду оцу велла волчу сагиг каш чохь, иштта цхьаболу Ӏеламнаха яздина жайнаш ду, Важибатул мутахьаттимат аьлла яздина жайна ду, Ӏабдуллах ал-КъарӀави бохучо яздина ду, тӀаккха дуй хьуна Усулу Саласа аьлла яздина ду, иштта разна жайнаш ду, оцу кхаа хаттар лаьцна дуьйцуш ду хьуна. Ясъалани ман раббук, хьан Дела мила ву аьлла хоттур ду боху цуьнга. ТӀаккха хьан Дела мила ву аьлча жоп ца лахь хӀун хир ду? ТаӀзар хир ду-кх оцу стагана дуьхьа. Дела вовза везаш ву саг. Адамо хӀун до тахана, шен болх бовза гӀерташ, ша доккхуш долу и сом дац, и довза гӀерташ, и муха даккха деза, и цо шен дахар дӀало цхьаволчо. Алхьамдулиллах, цо шен дахар дӀало боху цхьаволчо дан, и сом даккха гӀерташ. Вукхо дуй хьуна Дела вовза гӀерташ шен дахар дӀало. Делан дин довза гӀерташ, пайхамар вовза гӀерташ шен дахар дӀало. Яра гӀолехь ву. Амма оцу шиннал гӀолехь мила ву, сом даккха гӀерташ верг, шен дахар дӀалуш верг ву гӀолехь, Я дуй хьуна Дела вовза гӀерташ, дин довза гӀерташ, пайхамар вовза гӀерташ шуьга гӀолехь ву цу шиннах. Цу шиннах гӀолехь яр ву. Амма кхозлагӀа муьлхарг ву аьлчахь, Дела вовза гӀерташ, дин довза гӀерташ, пайхамар вовза гӀерташ, сом муха даккха деза, юха и деккханчул тӀаьхьа бусалба дин толам баккха, цунах накъост хила гӀерташ волуш верг ву кхозлагӀа верг. Царах оцу шиннал гӀолехь верг хӀара кхозлагӀа верг ву. ХӀунда аьлча хӀара куьг дӀа а дахийтина лелаш вац. ХӀара ша даккха а доккхуш гӀо деш вара. Кхетий вай, ша дин Ӏамина, ша даккха а доккхуш гӀо деш ву. Яра лекхара даржехь ву. Баракаллаху фикум. И нах бу тахана оьшуш берш бусалба дин толада. ТӀаккха да вуьш а бу вайн оьшуш берш. ТӀаккха делахь дуй хьуна кхоъ а бу вайн бусалба нах оьшуш, делахь дуй хьуна уггаре лекхара берш йош бу вай ма-аллара дуй хьуна. ТӀаккха «من ربك», хьан Дела мила ву аьлла хьуна вовшаш ца хилчахьа, юьхь Ӏаьржа ю хьуна хьо веллачул тӀаьхьа. «من نبيك», хьан пайхамар мила ву аьлла хьуна вовшаш ца хилча, юьхь Ӏаьржа ю хьуна дуй хьуна. «ما دينك», хьан дин муьлха дин ду? Цхьаволчунна ца хаьа шен дин бохург хӀун ду. Дин, ийман, ислам, ихсан, къематде билгалонаш. Ийман, ислам, ихсан, къематде билгалонаш. И дин ду-кх вай. ТӀаккха дуй хьуна, цунна подробносташ юха цхьа жима хаа ма езий. «وأنه يفسح له في قبره». Каш дуй хьуна дӀаделлар ду хьуна оцу стагана боху, Делан Элчан хьадисашкахь деанарг хӀун ду, каш дӀаделлар ду цунна, тӀаккха цунна бӀаьрсано мел лоцу ду, оцу кепара доккха дӀаделлар ду оцу дика стагана дуй хьуна, шен Дела мила ву вевзинарг, шен пайхамар мила ву вевзинарг, тӀаккха шен дин муьлхарг ду аьлла девзинарг вуй иза. ТӀаккха «وأنه يفسح له في قبره إذا كان من المؤمنين», муъмин нахах валахь иза, шариӀатан ахькамаш довза а девзина, уьш кхочушдан гӀертачарах валахь иза, къахьоьгучарах валахь. «ويضيق على الكافر», амма ца девзинарг вуй, букъ тоьхнарг вуй, цуьнан каш гатлур ду цуьнан боху, цуьнан пӀендарш чуччахур ду боху, цуьнан даьӀахкаш чуччахур ю боху цу каш чохь, цу каш чохь цуьнан даьӀахкаш, цуьнан пӀендарш чуччадоьдуш, цо хьоькхуш болу мохь хьайбанаш хезаш ду, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха: «حتى تختلف فيه أضلاعه، فيصير القبر روضة من رياض الجنة». И каш цуьнан ялсаманин бошмашах цхьа беш хир ю хьуна боху, я «أو حفرة من حفر النار», я жоьжахатин, тӀаккха орах цхьа ор хир ду хьуна догуш долу. «ونحو ذلك كما هو معروف», иштта довзара терра ду хьуна. Дойуш ма-хиллара терра боху. «لقد ورد ذكر منكر ونكير اللذين يسألان الميت في قبره في حديث البراء بن عازب». Иштта деана кхунна бу Мункар Накир дуьйцучу хьадис, Бараъ бин Ӏазиб дуьйцуш долу хьадисан чохь ду. «وهو حديث طويل», деха хьадис ду иза боху. «وقد ورد فيه عذاب الكافر ونعيم المؤمن وأنه روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار وغير ذلك». Иштта цу хьадисангахь деанарг хӀун ду? Я каш чохь цу керста стагана Ӏазап хир ду хьуна боху, я муъмин стагана ниӀмате дахар хир ду, ялсаманин бошмашах беш хир ю цуьнан боху. «وأنه روضة من رياض الجنة» аьлла, я жоьжахатин орах цхьа ор хир ду. Ва хьадис Бараъ Абу Давуда далийна ду, Насаичо далийна ду, и билафзи мухтасар, Ибн Маджас далийна шуна бу билафзи мухтасар, Ахьмада Муснад чохь далийна ду шуна, ТӀаялисичо, Аджурричо фи шариӀа бохуш долу жайна чохь, Ибн Аби Шайбаса, Ӏабдурраззакъса, Хьакимса, тӀаккха цо хӀун аьлла Хьакимса, сахьихь Ӏала шарти шайхайни ва акъарраху Захабиса иштта аьлла, тӀаккха мукарло дина. Вафакъахул Албаниса аьлла иштта ду, Ахькамул Жанаиз чохь. Ва саххьахьу Ибн Къаййим сахьихь ду аьлла фи Иълами Муваккъиин бохучу жайна чохь. ТӀаккха ва фил хьадиси, кху хьадисангахь: «إذا قبر الميت أتاه ملكان أسودان أزرقان، يقال لأحدهما المنكر والآخر النكير، فيقولان: ما كنت تقول في هذا الرجل؟» أخرجه الترمذي وابن أبي عاصم في السنة. قال الترمذي: حديث حسن غريب، وصححه ابن حبان مطولا. وقال الألباني في السلسلة الصحيحة: إسناده جيد ورجاله كلهم ثقات رجال مسلم. وقال الأرناؤوط في شرح السنة: إسناده حسن. ТӀаккха кху хьадисангахь бу: «إذا قبر الميت», нагахь санна стаг дӀавоьллинчу хенахь цунна догӀуш ши малик ду бу, Ӏаьржа а долуш, сийна а долуш, цу шинна олу Мункар Накир аьлла, тӀаккха Ӏаьржа а, сийна а бесаш ду-кх цуьнан дегӀана шинний. ТӀаккха аш шимма тӀаккха хотту боху цу шина малико: «ХӀун олуш вара хьо шайга веана волчу стаган хьокъехь?» Цо олура аша: «Мухьаммад пайхамарх лаьцна», боху ду иза. Муха тешаш дара шу Мухьаммад пайхамарх, боху ду иза. Мухьаммад пайхамарх тешаш дара шу олий, тӀаьхьа ца гӀуттуш Ӏад дуьтуш дара шу иза. ТӀаьхьа гӀотта дезаш дара-кх вай Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏакъидатаца, дог тешарца бохург ду иза. ТӀаккха дуьйна маттаца, иштта дегӀаца тӀаьхьахӀотта дийш дара вай Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчан дахар муха хилла аьлла тӀаьхьахӀотта дийш ду-кх вай? Дагца, маттаца, дахарца дуьйна тӀаьхьахӀотта дийш ду-кх вай. ТӀаккха вешкара хӀума ша ца лелош, вешкара дин юкъа ца доккхуш керла дуьйна. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца, матнан чохьа: «ويعم ذلك كل ميت سواء قبر أو لم يقبر». Кху чу лоцуш ша волу велла саг ву боху. ДӀавоьллина вуй и, дӀавоьллина воций иза. Цхьаволчо эр ду-кх, дӀавоьллина вацахь иза, хӀун дан деза цуьнан аьлла дац. Цхьаволчо чӀераш виъна, вукхо хьайбанаш виъна, вукхо холодильник чохь Ӏуьллуш ву боху. «سواء قبر», дӀавоьллина хуьлий и, дӀавоьллина воцуш хуьлий иза. «حتى ولو لم يدفن», дӀавоьллина вацахь иза, масалан. «أو أكلته السباع», я акхарош виънехь, я цӀерано вагийна, «أو أحرق وذريت جثته في الرياح», тӀаккха механо дӀасакхоьссина дуй хьуна, тӀаккха механаш дӀасакхоьссина латта букъа тӀехь дуй хьуна, иштта хуьлийла иза. «أو في البر والبحر», я хӀордан чохь, я латта букъа тӀехь. «فالله قادر على أن يوصل إليه ما يستحق من عذاب أو نعيم». АллахӀ ницкъ кхочуш ма ву аьлла тешаш ма ду вай. АллахӀ ницкъ кхочуш ма ву кхачам, цуьнга кхачадан Ӏазап я ниӀмат. «والأحكام بعد الموت وفي البرزخ على الأرواح». Ахькамаш ду-кх шен, шариатский ахькамаш ду-кх, постановленеш йина, веллачул тӀаьхьа сагана, «في البرزخ», перешейк бохург ду-кх иза, дахар ду-кх иза, ялсамани чу кхачале, къематде гӀоттале хьалха хуьлуш долу дахар ду иза, барзах олуш долу. «على الأرواح», оцу синошна хуьлуш долу дахар ду иза. Кхетий вай? А дуьненан дахарий, тӀаккха веллачул тӀаьхьа долу дахарий, къематде гӀоттале долуш долу барзах олучунах. «والأرواح باقية», синош долуш дисина ду-кх хьуна боху, «بعد مفارقتها للأجساد», и догӀмашах уьш дӀакъаьстинчул тӀаьхьа, «ولكن لا بد أن يصل شيء من الألم». А, делахь ду, хӀун ду боху? «ولكن», делахь а, «لا بد أن يصل شيء», кхача дезаш хӀун ду боху? «ألم», лазам бу-кх хьуна кхача безаш. «أو نعيم», я ниӀмат ю хӀума ду-кх хьуна боху, «إلى الأجساد», догӀмашка кхача дезаш. «ولو كانت فانية», пана даьлла дӀадевлла делахь и догӀмаш, кхочуш ду шуна, са ма гатделаш. «وبكل حال يؤمن المؤمن». ТӀаккха «وبكل حال», муьлххачу хьолехь а муъмин волуш волу саго иман диллина ду шуна цуьнца боху. «بما يكون بعد الموت», веллачул тӀаьхьа хуьлуш долчуьнца муъмино теша а теша тӀелоцуш ду шуна. «مما ورد في هذه الأحاديث». Сецца цӀена хьадисашкахь деъний, къайленаш ма ю, уьш дац, Делан къайленаш ю уьш, ниӀмат муха хир ду, Ӏазап муха хир ду аьлла, делахь. Сецца дуй хьадисангахь, вай теша а теша къобалдина тӀелаца дезаш ду вай. Делан цӀераш, сифаташ ма-хиллара тера дуьйна сецца делахь, къобалдина тӀелаца дезаш ду вай, кега а ца деш дуьйна, теша а теша тӀеэца дезаш ду вай. «ويحمله الإيمان على أن يستعد لذلك». Цундела иймано дуьгуш ду-кх вай боху оцунна кечам бан. Вай иман диллина делахь АллахӀций, эхарт денций. «وأن يعمل العمل الذي يكون سببا في نجاته». Ӏамал ян езаш ду-кх хьуна вай боху тӀаккха кӀелхьардевр долуш, «من تلك الأهوال», оцу кхерамийн хир долуш долу деношах. Оцу кхерамийн хир долуш долу хьолах дуй хьуна, тӀаккха кечам бан безаш ду-кх вай, оцу кхерамзалла кӀел гӀур доцуш вай. ТӀаккха вай нагахь санна кечам ца бахь, дакъаза девр ду вай. ХӀинца кхин а кхоъ дуй хьуна сафхьат ю, 22-й основа ю, шуна лаахь кху тӀехь совцур ду вай. Иштта кхоъ дуй хьуна сафхьат ю, вайна 25 почти минот дуй хьуна дийци вай. ТӀаккха кхин цхьа 20 минот, 25 минот езар ю шун вай. Цундела шун лаахь дахха а ца луш, кху тӀехь тоуьйтур ду вай. «والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم», аьлча совцур ду вай, иман диллар Делан Элчан шафаӀатца, цигахь ялх шафаӀат ду Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш. ДӀадохуш ву-кх со шу. Абдурахман, хьайн Делан хеттарг де, хьан муха шош муха дешал ду? Соьгам дешал ду. Кху чохь де вана Instagram чохь беш вистхуьлуш шу. Ас хӀинца цхьа баш, сайн ницкъ а ца беш де вана. Тахана дика ву со, алхьамдулиллахӀ, йогӀуш кӀезиг етташ ю. ТӀаккха хеттарш жоьпаш лур ду вай, Дала мукъ лахь. Реза бу цхьаммо а ца боху. Дика ду, да, Абдурахман, хеттарш дуьйцур ду вай, вежарий. Бисмилла, шен хеттар долчо Шен хеттарш долчо хеттарш де.